Assalamualaikum. Berjumpa lagi dengan Laika sama kakak Zahira dan Zalika. Hari ini kita mau buka makanan. Ini makanannya. Kita batuk. Nih. Ada ini. Guys. Tuh masih banyak lagi. Oke, aduh, bisa banget. Oke, sekarang kita buka apa? Buka ini dulu lah. Mentos. Terus koli. Hah? Terus cola. Kayak jiwa. Ini dari strawberry. Aku sekarang mau buka ini susu karena aku suka. Enak banget. Mau puding nggak? Nah, aku mau buka yogurt dulu ya. Mama bukain, aku mau nyobain. Terlalu kental loh. Terlalu kental Mama. Ih, ngapain dibukain semua? Ntar ditaruh mana? Biarin Kak. Apaan sih itu? Permen. Oh, permen kakak. Ntar taruh mana, Dek? Permen kakak juga. Nggak beli. Dede puding ya udah kakak puding. Ya udah kasih permen kakak. Terima kasih permen kakak. Sini. Dede. Enak. Yes. Ini low fat. Kan? Enggak. Pak. Enggak. Oh ini pencinta air putih. Dia mau anggur nggak? Buka ini mah. Melon. Ini buka, Dek. Aku minta boleh. Hah? Jadi pelit. Air putih boleh. Tidak boleh. Dikit doang ya. Iya. Boleh tapi. Ini terlalu kental. Ini, Dek. Ya. Papa mah kalau puber kedua benda aja. Misalnya mau beli HP, ntar aku beliin. Misalnya mau beli baju yang keren, ntar aku beliin. Tapi kalau puber keduanya cewek aku nggak bisa beliin. Paling aku sambelin. Ya mama lagi hai guys. Ngomong kayak gitu. Itu mah bikin YouTube loh. Jadi ulang lagi. Masih banyak yang belum. Aku bikin untuk kalian. Itu dong. Kayak kamu terus bersabar, setia dan berdoa. Tidak boleh. Boleh. Aku udah Tidak boleh. berapa tahun aku sabar, Pak? Kakak. Mau itu puding. Hah? Boleh? Nah.
itu. Nah, jangan pisang mah. Oh, gua apa itu? Malah bohong, nggak enak. Nah, ininya. Nanti ada kukunya nggak boleh. Nggak apa-apa. Ini yang bohong. Kak, adik bayi. Hah? Mau juga deh. Nggak boleh. Kamu nggak dibagi. Pelit, jadi Mama mau dibagi dong. Ih, susah amat sih. Enak. Enak ya? Aham. Jadi makan apa sih? Permen. Bukan jaminya. Udah. Ketat dulu kan. Ketat kok. Ketat kok buka kayak. Nggak bisa ah. Nggak takut sih sama ketek. Kalau ngambek jangan ditampakin ya. Mam, nasinya masih ada nggak ini ya? Gitu. Dia sono. Santuy, ini nasi sedikit banget. Tadi aku pengen. Boleh lagi nggak? Aku udah feeling banget, dan maksudnya aku pengen bikin bumbu, Iya. goreng, jadi biar nggak repot tuh di sono. Iya, doang wangi. Iya kan Bang Ajolin yang nawarin makan, jadiin Tahu. piring. Dan udah lama-lama gitu. Namanya? Tutut. Kayak ulat. Gimana? Jangan boleh. Itu sih mau gimana? Bersahabat dong. Ya, apaan nih? Apaan itu ya? Yogurt. Enggak minum kak. Enggak, aku nyobain dikit deh. Muntah kok. Yogurt diet tuh. Oh, ini enggak asam enggak? Manis. Mana? Iya, apa Ini. Oh, kan nggak ada gula-gulanya. Ulel lele. ya kalau udah mau ya udah mau ya. Ulel. Kan tester dibawa lagi tadi nih. Gitu. Itu. Satu doang, satu mana sekali? Oh, ada berapa? Tiga Tiga. kan? Kamu yang Lagi dari sana dibawa lagi nggak? Bukan kantongin kayaknya dah. Tapi kok di kantong kamu nggak ada? Tinggalan. Ya, udah. Kalau tinggal beli lagi. Ini satu. Yang biru. Itu dua. Mana? Nggak ada. Anu, Pak. Oh, ini dua. Yang biru mana yang biru? Itu tinggal yang biru. Oh, dari kemarin yang biru aku cari-cari. Tuh. Mau kasih kamu. Ulel. Ini di belakang. Aku belum tahu nggak? Ya. Masih banyak sih tadi lagi. Belum. Oh, dia harus sampai. Coba sembari dikasih agar mau. Jadi dulu. Terus kokonya keras. Kakak ampun. Tambah itu cacing. Kasih cacing. Kakak boleh. Kenapa? Ini asam. Masih manis. Ada cacing.
Beneran. Bohongan. Beneran. Beneran. Ini bohongan. Kalau beneran bisa jalan. Beneran. Papa mah ngeliat ada yang pada satu kaki tadi udah paniknya. Kayak apa tahu. Banyak kan malah tanda stres. Oh, padahal kalau kayak kamu mah gak ada video gitu. Sayang banget. Kayak dia gitu. Walaupun ada ya nggak bisa buta segala-galanya kan bisa kalau Kak. yang lain-lain bilang gitu yang udah lah yang banyak gitu kalau ada yang lain kan fokus ke yang lain gitu lupa sama yang keluarga di sini gitu kan. Ini Bang Jolil kan beda. Iya, cuma Jarang yang kayak dia tuh jarang. perhatian ke malah tambah istilahnya sayang banget sama Iya. bapak dulunya padahal. Iya, kayak Bang Jolil tuh jarang banget. Rata-rata modelnya kayak Bang Jolil. Bang Jolil juga banyak kan. Bala kamu gini kalau Udah ngasih duit, lupa dah Iya. sama anak lupa kasihan kan anaknya ya. Lereng bisa tinggi pendek. Cantik. Aku cantik. Iya. Ini cantik. Hmm. Aku cantik. Ini Dada cantik. Sama-sama cantik. Kalau papa jelek apa cantik? Cantik. Cantik. Mama Cantik. cantik. Kakak. Aku cantik. Nek. Nek cantik. Ngong. Penjara. Aji. Sama Aji. Sama Aji nakal. Nanti Apa cantik apa jadi kakak? dia mah iri kak kalau main nama Ya, yang lain Kak. iri dia mah. Jadi kalau dia boleh ngomong mah, kalau dia bisa ngomong, kalau kamu main sama Naila sama si Anu, kayak anak gede gitu. dia iri. Gitu Tapi dia abis pengennya mainnya sama ngejoki. kamu doang. Pusing aku. Bikin teriakan terus. Makanya Merecokin. mainan kamu sama Wawa tuh diacak-acak sama dia. Iya, iya. Betul katanya. Tapi kalau mau ikut bilang aja. Kak ikutan. Kita boleh, Kita kan dia tapi jangan pulang-pulang kan begitu. ngajak-ngajak. Iya aku kesel sama Wawa nakal, sama Anu nakal. Oh gitu. Iya, jadi dia nggak mau kalau kakaknya main sama dia Dadah. itu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.